Бүгүн Дьокуускайга Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар республикаҕа Арктика сыла аһыллыытыгар аналлаах үөрүүлээх тэрээһин буолла. Манна Саха сирин салалтата общественноһа кыттыыны ылла. Маны тэҥэ бу күн Арктика сылыгар аналлаах былыргы, билиҥҥи уонна аныгы диэн хоту дойду олоҕун уруккутун уонна сайдар саҕахтарын кэпсиир быыстапка турда. Республика президенэ Егор Борисов бэйэтин этиитигэр Арктика эҥэригэр болҕомто ууруллубатаҕа хомойуох иһин 20 сыл буолла диэн эттэ. Бу сыллар усталарыгар төрүт олохтоох нэһилиэнньэ икки төгүл араас биричиинэнэн аччаабыт. Маны чөлүгэр түһэрии тыйыс условияҕа дьон олоҕо тупсуутун туһугар күүскэ ылсар кэм кэлбитин президент эттэ. Аҥардас суол-иис тыа хаһаайыстыбата эрэ буолбакка, төрүт омуктар культураларын, тылларын сайыннарыы күүрүөхтээх диэн бэлиэтээтэ. Хоту улуустарга социальнай объекттары тутааһын бара турар, ыытыллар. Уонна үгүс биһиэхэ көмө буолар ити үтүө дьыала диэн программа бар, республика программата. Ол программа буолар. Ааспыт сыл, 13 сыл год села диэн биллэрилди. Онно самай бу көмөнү биһиги хоту дьоно туруорсубут дьоҥҥо халаас киирди диэн туруорсубут боппуруоспут хамсаата күүскэ дии санаата. Уонна оттон бу даһылларга итилэн ыыта туруохпут. Билин хас биирдии дьиэҕэ былаан быһыытынан сылаас киириэхтээхпит. Оччону хоту дьоно сылаас дьиэ олордохторуна өссө мин санаабар тахсыылаахтык үлэлиэхтэрэ буолуо. Дьыл оройугар тыа дьоно күөххэ диэри от-мас тиийэрин тиийбэтин ырыҥалаан көрөллөр. Аммаҕа кыста хайдах ааһан иһэрин билсэр сыалаах тыа хаһаайыстыбатын салаатын салайааччыта Афанасий Семенов улуус нэһилиэктэринэн сылдьан олохтоохтору кытта көрүстэ. Быйылгы кыстык хайдах ааһан иһэрин билсэр сыаллаах тыа хаһаайыстыбатын салаатын салайааччыта Афанасий Семенов бааһынай хаһаайыстыбалар, кооперативтар үлэлэрин-хамнастарын кытта билистэ. Эмис нэһилиэгэр уонча бааһынай хаһаайыстыба кыттыһан, республика таһыттан уотууга аналлаах боруода сүөһүлэри аҕалар туһунан баҕа санааларын эттилэр. Түккүһүс төбө ыанар ынах иитэммит бу саҕа үҥкүр диэн хотоҥҥо торукка хоппуос саҕана 94 сыллаах тутуллубут хотон баар, икки хотон. Ол хотону реконструкциялааммыт, оҥостоммут, хотон оҥосто сылдьабыт. Салгыы Сатаҕайга сүөһү-сылгы туругун көрдүлэр. Сатаҕайдар үрэх сиргэ олорор буоланнар, оттуур ходуһалара тиийбэт. Онон сылын аайы атын сирдэргэ эбии оттуурга күһэллэллэр. Быйыл да оннук. Улуус иһигэр Майскай, Мээндиги нэһилиэктэригэр мобильнай биригээдэлэр 1400 туоннаны оттоотулар. Былааммытын толордубут, оппут былаанын. Уонна онтон качествота орто. Үчүгэй диэн буолбат буолла дии. Бааһына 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 иһирдэр игин буолланнар били ото кытаанах игин буолла дии. Та сүһүлэр туруктара үчүгэй. Быйылгы кыстык тэрээһиннээхтик саҕаланан, от-мас өттүгэр да улахан кыһалҕа тахсыбата. От нуорма быһыытынан былырыҥҥытаар быдан элбэх диэн көрүлүннэ диэн. Уонна тэрээһин да өттүнэн бу тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ быйыл үчүгэй тэрээһиннээхтэрин көрдөрдүлэр. Түмүктүүр тэрээһининэн сүбэ мунньах ыытыллара былааннанар. Мантан саас сылгы сүөһү өлүүтүн таһаарбат инниттэн тустаах үлэни ыытарга сыал-сорук турар. Лия Станиславская, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Саха сиригэр тутууга саҥа технологиялар олоххо тэтимнээхтик киирэллэр. Ол курдук Агдезия компания ирбэт тоҥноох сиргэ дьиэ тутуутугар анаан винтовой сваялары туруоран социальнай объектэри итиэннэ олорор дьиэлэри тутуунан дьарыктанар. Ирбэт тоҥноох Сахабыт сиригэр саҥа аныгы технологиянан винтовой сваялары сир анныгар түһэрэн, бастакы опыт быһыытынан кылгас кэм иһигэр түргэн конструкциянан тутуллубут саҥа оскуола ааспыт сыл Мэҥэ Хаҥалас Томторугар тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Тутууну Адгезия хампаанньа сүрүннээбитэ. Онтон ыла хампаанньа үлэтэ тэтимирэн дьон биһирэбилин ылан, Бүгүн ордук тыа сирин олохтоохторо бу саҥа ньыманы сэргээн, винтовой сваялары туһанан, аныгы кэм дьоно олорор дьиэни туттарга холоноллор. Бу сваялар уһунтара 5 метр буолар, диаметра 159 миллиметр. Стенкатын халыҥа 6 миллиметр буолар. Чааһына дьиэ как раз фундамент курдук бастар. Бу көстөр учаастакка 5,5 метр уһуннаах винтовой сваяларга турар фундамеҥҥа икки этээстээх мас дьиэ тутуллуохтаах. Үлэһиттэр, сварщиктар уонна буровиктар алта күн устата уопсайа 28 свайаны түһэрбиттэр. Тэрилтэ винтовой сваяларын анал тимирдэрин соҕурууттан сакаастаан ылбыт. Аҕаламмыт бэйэбит сыахпытыгар сваркалаан бэйэбит оҥоробут. Битоктарын сваркалаан, краскалаан, иһигэр пенобетон кутабыт. Вот. Уонна туруорааһына булан бу специальный буровой массыынанан туруорабыт. Кини бастаан туох лидерная скважина үүттүүр. Онтон дьэ бэлэм скважинаҕа сваяны шуруп курдук эргитэн киллэрэр. Техника таһырдьа 40 кыраадыс тымныыга диэри үлэлиир кыахтаах. Онон компания специалистара тимир винтовой сваялара 100 сылга диэри турарын мэктиэлииллэр. Зоя Герасимова, Василий Руфов, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Эбээн Бытантай олохтоох киин балыыһатыгар өрөмүөн үлэтэ ыытыллан, операционнай блок үлэҕэ киирдэ. Земскэй быраас диэн дуогабарынан миэстэтигэр операция оҥоһуллар кыах үөскээтэ. Бу күннэргэ бастакы операцияны кырачаан кыыска Аня Слепцоваҕа оҥордулар. Тоҕуонус сыллар кэннэ кэлин ыарахан туруктаах ыалдьан киирбит дьоҥҥо опер блок-хоһо бары ирдэбиллэргэ эппиэттээбэт буолан уонна анестезиолог быраас миэстэтэ суох буолан, Бу курдук операция оҥоһуллубат этэ. Улахан ремонт үлэтэ ыытыллан уонна земский врач диэн дуогабар киирэн анестезиолог миэстэтэ көрүллэн, бастакы операция оҥоһуллунна. Урут хирургынан бу улууска үлэлээбитим. Онно үлэлиэх диэммин бу анестезиолог суох эрэйин көрөммүн, ол иһин бэйэм эбии үөрэх ылбытым кыһыллаах. Онон үрдээн бу быйыл кадрдарынан бу земский врач диэн договор киирэн хата тоҕуһун бырыһын туолла кадрдарынан ол иһин бу улахан операция оҥорор кыахтанабыт оннооҕор. Бу манныгы спасыаммыт буолар кыра Кинини операциялааты муҥурдаҕын. Холобура, 2011 сыллаах статистиканан бу улууска 700 час нелетнай халлаан туруга баар. Онно онно була холобура киһи оһолуннаҕына ыарыйдаҕына быыһанар кыаҕа шанса кыра этэ. Бу күннэргэ диэри. Билигин була операционнай реммут бу операция оҥороммут иһин дьону быыһахпыт диэн эрэллээхпин. Аня операция кэннэ туруга үчүгэй, ийэтинээн бу күннэргэ тахсаары сылдьаллар. Бу түгэнинэн туһанаммын быраастарбар Василий Васильевичка уонна Назарга улахан махталбын тиэрдиэм этэ уонна медперсоналга эмиэ медсестраларга, санитаркаларга молодецтар. Мантан антах операцияҕа аналлаах сиэстэрэлэргэ туспа үөрэх барыан наадатын хирург Василий Самсонов бэлиэтиир уонна өссө толору 100% эппиэттиир оборудование суоҕун бэлиэтээн эттэ. Аппаратура 100% блин суох. 75 эрэ бырыан. Onun да с натяжкой булу 75. Короче, ножевой инкаледи экстренно срочный. Вот ол больной ман 100 бырыан наркоза киллэрэр аппаратуралар туохтар туохтар. Дьону эмтиир үрдүк аналбыт диэн эдэр специалистэр хоту сиргэ наадалаах көмөнү оҥорорбут өссө иннибитигэр диэн эрэллээхтэр. Лена Старостина, Степан Горохов, Саха телевидениета, Эбээн Бутантай. Дойду үрдүнэн биллэриллибит культура сылыгар аналлаах үлэ тэрээһиннээхтик саҕаланна. Ол курдук бу күннэргэ оҕо искусствотын оскуолатын салайааччылара Арктикатааҕы культура искусство институтугар кылгас болдьохтоох курс ыыталлар. Манна курс сүрүн лекцияны Москваттан педагогическай наука кандидата Ирина Домогацкая ааҕар. Сиһилии Екатерина Мосова. Билиҥҥи кэмҥэ салайыы саҥа үөрүйэхтэрэ культура, искусство салаатыгар идэлээх дьону такайан таһаарыы, ону тэҥэ үөрэхтээһин саҥа сокуона олоххо киириитинэн нуорма быраап өттүнэн уларыйыылар. Ити курдук кылгас болдьохтоох үөрэххэ федеральнай ирдэбил саҥа өрүттэрин барытын таарыйан киэҥ хабааннаахтык ыыталлар. Огромные изменения в законодательстве, они касаются и системы финансирования, и самого содержания образования, и управления этой системой. Поэтому вот кто сегодня информацией вооружен, тот и будет успешен. Саҥа федеральнай сокуонунан оҕо искусство оскуолаларыгар иитии-үөрэтии таһыма чыҥха атын буолла. Ол эбэтэр музыкальнай кыһалар идэтийбит культура үлэһитин бэлэмнээн таһаарыыга бастакы олугу ууруохтаахтар. Предпрофессиональнай диэҥэ киириэхпититтэн биһиэхэ бу именно именно программаларбыт точнай буоллулар. Хайдах ханнык учебный программаларынан оҕолору үөрэтэрбитин быһаардылар. Күн бүгүн республикаҕа 85 оҕо искусство оскуолата үлэлиир. Маныаха идэлээх үлэһит боппуруоһа сытыытык турар. Музыкальнай уһуйааччы уопсай ахсааныттан 5-2 бырыһыана сааһыра барбыт өр кэмҥэ үлэлээбит дьон. Онтон кинилэри солбуйар, үлэлэрин салгыыр эдэр идэлээх үлэһити билигин булар уустук. Кадр өттүтүгэр хаам улахан проблеманы пианистка көстөн олоробут. Онон оттон билиҥҥи ирдэбилинэн бу концертмейстерство өттүтүгэр фортепиано отделениетыгар инник кадрдар аҕыйахтара олус хомолтолоох. Аны туран дьиэ-уот эргэрбитэ эмиэ туһунан кыһалҕа. Маны быһаарыыга быйылгыттан хамсааһын саҕаланна. Тоҕус улуус киинигэр ыччаты искусство эйгэтигэр уһуйар оҕо тэрилтэлэрин саҥа дьиэтин тутуу торумнанна. Бу Нам улууһугар түөрт оскуола бар. Оҕо искусство оскуолалар уонна түөрт филиал бар. Конечно, дьиэлэр барыта аныгы үйэҕэ Бу маннык требование эппиэтээбэт диилэр. Ол быһын ити Нам улууһугар эмиэттэн бу проект иһигэр турар, тоҕус оскуола иһигэр киирэн турар. Сарсын семинар иитинэн культура министерствота Москватааҕы институту кытта биир ситимнээхтик үлэлиир туһунан икки өрүттээх сөбүлэҥи түһэрсиэҕэ. Итиэннэ музыкальнай салайааччыларга идэлэрин таһымын үрдэппиттэрин туоһулуур сертификаттары туттарыахтара. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сибиир уонна Дальний Восток норуоттарын спартакиадаларыгар 1962 сыллаахха гиирэни анньааччы Павел Стасов аан маҥнайгытын оҕунан ытыыга күрэхтэһэн төрдүс миэстэни ылбыта. Итинтэн ылата Саха сиригэр бу көрүҥ сайдыбытынан ааҕыллар. Бу буолаары турар чемпионат иитинэн оҕунан ытыы биэһин сыла бэлиэтэниэ. Биһиги корреспонденнарбыт оччотооҕу кэм спортсменнарын кытта көрүстүлэр. Ити кэннэ иккис сыл устата Павел Стасов Дьокуускайга бастакы уон үөрэнээччитин ылбыта. Ол эрэн ох саа киэҥ далааһыннаахтык сайдыбыт сиринэн Чурапчы улууһа ааҕыллар. 64 сыллаахтан Мэҥэҕэ, Уус Алдаҥҥа, Тааттаҕа, Бүлүү бөлөххө барытыгар секциялар арыллаллар. Мэҥэҕэ спорт бу көрүҥүн Василий Тихонович Күөһэй Баһылай иилээн-саҕалаан тэрийсибитэ. Улуус сэттэ төгүл сэттэ спартакиада уһугуччу бастаан турабыт. Түөрт спартакиада үс Баһылай Манчаарыга тугугар. Мин ону улахан кыайыынан ааҕынабын. Тоҕуһуону сылларга дылы оҕунан ытыы республикаҕа сайдыы үрдүк кирбиитигэр сылдьыбыта. Историяҕа ити кэм охчуттар эпохалара диэн бэлиэтэнэр. Сэттэ уону сыллаахха сахалартан иккиһинэн маастар нуорматын СССР сэбилэниилээх күүстэрин үс төгүллээх кыайыылааҕа Владимир Слепцов толорор. Кини өссө Олимпиада призера, аан дойду чемпиона, бу күҥҥэ дойду федерациятын салайар Владимир Ишеевы, аан дойду рекордсмена Мэлс Дабаевы кытта тэбис-тэҥҥэ ытара. Уһун көрүүлэргэ онно щит оҥорон, бэйэбит кордонунан, иһигэр от сибээн, бирииһинэн стрелоулавливатель билигин санаатахха оннук эбит. Күүстээхтэри, кыахтаахтары быһаарар Манчаары түһүлгэтигэр бу көрүҥ 1968 сыллаахтан киирбитэ. Биһиги телевидениебыт биэһин сылыгар анаан үлэлэппит архыып кадрдарын геройдарын булууга 1985 сыллааҕыта Хатаска ыытыллыбыт Манчаары оонньуутун кыттыылааҕа Кыыдаана Егорова уһуллан турардаах. Барытын бэйэбит оҥостор этибит диэбиккэ дылы ити краганы бэйэбит тиктэр этибит, кожаттан быһа тардаммыт. Луукпут оперенияларын игин дьэ бэйэбит килиэйдиир этибит, онтуларбыт били ыттахха түһэн хаалар. Ону дьэбээбит килийдиирбитинин наһаа өйдүүбүн. Бу курдук биэһин сылы уҥуордаан ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр симэлийэ сыһан баран энтузиаст убайдыы бырааттыылар Анатолий Владимир Тимофеевтар өҥөлөрүнэн кэнники иккис тыынын ылбыт оҕунан ытыы көрүҥэ билигин үрдүк таһымҥа таҕыста. Кристина Тимофеева, Степанида Артахинова ситиһиилэрэ спорт бу көрүҥэр үгүс оҕо интэриэһин лаппа үрдэттилэр. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Зоя Герасимова, Василий Руфов, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас, Дьокуускай. Бүгүҥҥү күҥҥэ сахалыы сонуммут бу курдук, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.